Azul fell-ak a ɛemmi Ṣaleḥ. Amek i tettiliḍ? Azul, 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 d aḥmayan. Mačči akka ya Zara, mačči akka. Azul fell-ak. D Afalesṭini, d Azzayri, d Aqbayli. Ilul di Daycum, yiwet n taddart n Leqbayel di Falesṭin. Yettmeslay taqbaylit, ɣas akken lejdud-is ǧǧan tamurt-nsen, tamurt n Leqbayel, ugar n 130 iseggasen aya. Tadyant-is akked tin n lǧiran-is tɛebba ugar n lqern d wezgen n trewla d ugani d umennuɣ. Tadyant-agi teskan-d diɣen tawaɣit iwumi rran taduli akken ulac win ara tt-yissinen. Isem-iw nekkini Ṣaleḥ Aḥmed n Saɛd Dris, leɛmer-iw مواليد 1945، ديشوم، قضاء صفد. Laṣel n jeddi, baba-s n baba, si Lezzayer. Asaru-agi d tajmilt i ɛemmi Ṣaleḥ d wid yellan akk am netta. Asaru-agi d inigi ɣef ugar n lqern, ɣef lbaṭel, ɣef tirrugza n Leqbayel, d tuṭṭfa-nsen di tjaddit akked tlelli. Nekkini yella mmi-s n ɛemmi dinna, yeɛni xuya-s n baba, yeɛni dinna yewwi lǧensiya, u dinna Ɛeṣman Lmulud. Deg Yiɣil Imula. D Azzayri. فلسطيني حاليا بس هيك يعني باقي لقب. Nekkni, baba akked yemma, llan ḥerṣen deg uxxam innu ur ttmeslayen ara yid-neɣ taɛrabt. Akken ad nebqa nessen awal-agi. Nessen tidet. D Azzayri. D Aqbayli. Si taddart isem-is Ɛeṭṭuc.